nooo nooo come Kianan oh mi raccomando devi parlare perchè qua ho intenzione di salvare la clip e farci un video ah si si che cazzo oh siamo in attacco quindi siamo in difesa Taz cioè si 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 hai capito badaboom badaboom giusto povero blitz oh camera all'ultimo all'ultimo l'hanno cambiato hanno capito che siamo noi in difesa forse braco di rincoglione badaboom badaboom ciao ciao eh ma ah lo devo prendere io il mute quindi lo prendo però si nooo me lo p... ah beh te lo metto ehm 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 va a colpo nooo se mi chissi il più di mano i cirosi è diventato sto gioco allora vai a baricare la bolla cosa ha fatto le granate ormai non sono più trovante po' vado ehm vabbè ci vado io Porco No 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 Muore il bandit Muore il bandit Muore il bandit Branco di scena Beh Non ho capito Lo sa me l'ho lanciato addosso Che sta succedendo Bordello C'è Maverick che buca la botola No Non si fa Non c'è più Maverick che buca la botola Stiamo se Figlio di puttana Vabbè Mi sa che è forte Questa è simpatico Dopo quando non ci faremo come squadra Ale Ricordi ieri sera che ho detto che dovevo cagare Dai Non ho ancora cagato Beh giustamente te la passate Cosa? Ah vabbè è chiuso lì Copri che sta stando Io qua sto oggi Eh là devi stare infatti Eh là devi stare infatti Ah lei da te eh Ho messo la claim Beh Potrei essere fottuto Eh vabbè Avevo uno di vita C'è finza l'altro testo E dall'altra parte Disinnescatore trovato Proteggete le bombe Disattivate il disinnescatore Eh vabbè c'era Non darla a me Allora la bomba è Uno di vita Perché ma io sto posto sopra l'odio Fa schifo Il dormitorio Ma no Potrebbe anche difendere Se non fossero delle seghe Quelle con noi È una merda Mi dà fastidio Andiamo in cucina dai Sì Vaffanculo Andiamo qua Tutto bello Oh Mo si Tutto bello Bello più bello Qua c'è da barricare Però la gente Non barrica un cazzo Ma non blazze Buona se aversa Dove? Alemona? Eh dal ban Ovviamente il ban Mi vede prima Ma bandit Bandit è un po' Dall'altra finestra C'è Bandit è un po' È dentro È dentro Lo sento Sì è dentro Lo sento Mi fanculo È andato a terra Con il mission Mi so cagato sotto Pensavo di averlo mancato Un bidone Vabbè Disinnesco là Ah sì Mi sa che hanno entrato un altro Sì è entrata Distrutto Ecco Che cazzo è Dieci persone Sono morte lì Eh è morto Guarda lì Bandit è Q Bandit è Ibana Bandit è Q Ibana è Twitch E io Sì ma tu sei morto Più di là Proprio in quel punto esatto Dicevo C'è una mucchiata di cadavere Pusciata da dietro Tattica o dal davanti Eh ma ho preso sledge Quindi? Quindi niente Si va con calma Ecco loro l'han preso il mira Mica stupido come noi Vabbè ci siamo stupidi Comunque siamo stupidi Sì perché potevamo prendere il cazzo di Twitch E romperlo quel cazzo di Nude Però porco cazzo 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 Scusate la bomba e disinnescatela Occhi aperti per il nemico Tutti da qua Siamo spawnati Bella Dove cazzo state facendo Tuve lo sledge Cosa cazzo fai Abbiamo il disinnescatore Devi recuperare il disinnescatore Porca puttana c4 Non vedo una teca Ah non vedevo un cazzo Porca madonna Mi ha fatto il giro Ma i banna cosa fa No è che erano 8 di loro Banna è stupida Eh vabbè Io penso di aver inculato la ghila a qualcuno Comunque Dobbiamo individuare una bomba Ah ragazzi non vi preoccupate Ero un po' Io e' bandito da sotto Oh ah no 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 Bravo Bravo Non la so cura Non la so svolentare Boom C'è il pulse Dove cazzo sono spawnati Matto Matto è qui Ma da dove? Ma mi è uscito Ma che cazzo ne so io Bandit faceva spawn kill dall'altro lato Anche il bandit attento Non hai più il disinnescatore Fottiti Paura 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 Panico panico Che cazzo è sto in buio Matto Attento in fondo Ci va in shape Coprirsi le orecchie Non lo vedo Non lo vedo A terra Non è morto Perca puttana Dai non possiamo perdere sta partita Però che palle Ce la faccio più Non lo so Non so più un cazzo Che palle Che palle What the balls Ste doti liriche Ma io mi sono spawnato dall'altra parte Il gioco di merda Caputana Godo Coglione Lo sapevo Dove? Puzzi di merda Ho andato di qua apposto Cosa sapevi tu? Non ho capito Che faceva Spunkis Da dove? Da dove? Dal bagno? Da finestrona qua No Da la finestra sotto Uh è passato Ha rotto il bandit Vai Sei vana Si le va dal cazzo Oh Gesù Menomale Posizione per l'esplosione Nuovo caricatore Mi vai in onda Non ci vuole Mico rimasto Vai piazzate ragazzi Per recuperare l'isinnatore Porco dio Vai Iban l'ha smirato A me no Vaffanculo vai Vedi se giochiamo tutti Guarda che succede Io ho già cal Dobbiamo individuare Metti 200 euro Mille Bravi Mi danno 1000 euro Per fare mezza giornata No Non fa' installa Non fa' installa 6 ore La giornata intera Non sono 6 ore E 8 Appunto Ah ma c'è Cosa già dentro È che C'è la gente che fa I furbi No Oh ma c'è uno Dove dove Eh se l'è svegliata Non c'è Ma ha dato l'assus È la Sei sicuro che è quello Che l'hanno ucciso Sì Anna Era smocca No è vero No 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 Era smocca Era Era scappata Che ci ha visto in due E se l'è sguignata Ha rotto il cazzo Quest'uomo Come sono morto Sono esploso Dove era questo No vabbè Vaffanculo No porca puttana Eh vabbè Quell'arma è devastante Però porca madonna Vabbè lo sai che abbiamo perso Sto partito Vero C***o perché si prende Mane col pompa Che pulsi col pompa Eh io là dovrebbe prendere La col pompa Magari no? Sì a flut Sbaglio Sbaglio Mancano 5 secondi Mancano 5 secondi Sbaglio Sbaglio FIUZE Andro non possono fiuzzare qua no? Ho sbaglio No ma guarda che sfiga Assist Di chi? A chi ho fatto assist? Eh boh era il capitano Vai dietro Vai dietro Da dove è arrivata Quella granata? In modo Sono fitte due fatte Porca No Non l'ho preso Ale non morire Ti prego Un operatore alleato rimasto C'hai bene dietro 10 secondi e via Disinnesca Non è morto Proteggete le bombe Eh entra dal buco Entra dal buco Entra dal buco Porco Quell'arma di merda Ma non era morta Ha preso 8000 Legion Gli hai sparato Pensavo l'avessi buttato a terra Vabbè Mi sono stupato No Veramente Era una cosa Palle Io mi sono veramente Rotto il cazzo Di miei Insomma Adam Di miei Che Che 在 pierre